Advertencia, el siguiente video no es apto para todas las edades. Se recomienda que menores de edad lo vean bajo la supervisión de un adulto. ¡Lucky-chan! ¿Un condón? Un condón. Eso significa que... Ni lo piensas, ¿estás loco o qué? Eres un pervertido. Oye, yo aún no he dicho nada. Aunque debo admitirlo que lo estuve pensando.